Nos versíkulo di meditashon pa awe meinta ta wòrdu hañá den Salmo kapítulo 145 versíkulo 17. I e ta bisa, Señor su moda di hasi ta hustu, e ta bondadoso den su obranan. Di unda maldat a bini? Dikon ta eksistí un ser ku tabata yama Lusifèr i awor ta Satanas? Kon bini Dios no a destruí maldat asina el a bini na eksistensia? Kon bini Dios mes a trese na eksistensia un ser ku no tabata maligno, pero ku e tabata sa ku despues lo a skohe maldat? Preguntanan asina ki ta pasa den mente di kada ser humano ora nan ta pasa den momentunan di sufrimentu, doló i pèrdida di sernan kerí. Permití mi bisa bo ku e tema aki ta un tema sumamente kompliká pa hende por komprondé. I realmente asta ora bo bai na e Palabra di Dios lo bo komprondé ku e tema di maldat, e orígen di piká, di kibramentu di lei i rebelion kontra di Dios realmente ta un misterio. Pero laga mi trata di duna un splikashon ku lo yuda bo komprondé vag ayá kiko tabata pasa den e mente di Dios ora el a krea Lusifèr, i sernan humano. Na promé lugá e versíkulo di awe ta bisa ku Dios ta hustu i e ta bondadoso. Esei ta su karakterístikanan. Dios no ta un ser ku ta destruí, e ta un ser ku ta konstruí. Un esposo i un esposa, ora nan tuma e desishon di pone un yuchi na mundu, Nan sa bon bon ku e porsentahe pa e yu aki bira un kriminal òf pa e yu aki hasi un daño grave i pone otronan sufri ta hopi grandi, sigur mas ku 50%. Feit ta ku sigur sigur e yu aki lo pone un hende sinti doló, un òf mas, Òf un òf mas hende sufri di un òf otro manera pasobra e ta bira un ser humano ku no ta perfekto. Kiko e mayornan ta disidí òf e futuro mayornan ta disidí? Nan ta bisa, Nò, mi no ta haña e yu aki òf nos no ta pone un yu na mundu pasobra sigur sigur lo e hasi un hende daño. Abo ku ta mayor mes, bo tabata sa esaki. Bo a bisa lo mi no pone un yu na mundu pasobra esaki lo bin hasi piká? Lo e bin hasi maldat? Lo e tuma algun desishonnan robes den su bida? Nò. Tòg bo a disidí di duna un otro bida. E mesun kos ku a pasa den bo kurason i den bo mente ei, a pasa den e kurason i e mente di Dios ora el a krea Lusifèr. I pa ser humano I pa sernan angelikal por duna amor, nan mester por hasiele dor di e kapasidat di skohe. Si un persona no por skohe ken e ta stima, e no por stima. Ta e kapasidat di skohe ta duna nos e kapasidat di stima. Bo ta imaginá bo si nan lo a fòrsá bo kasa ku e hende ku bo ta kasá kuné? Òf si nan lo a fòrsá bo pa frei e persona ku bo ta frei? Ken lo ta e persona di mas infelis? Ta abo! Pues e libertat ku bo tin pa skohe ta hasi bo felis. I ora Dios a krea Lusifèr, e libertat ku Dios a dun'é pa skohe pa stima Dios bèk tabata loke lo a hasi tantu Dios komo Lusifèr felis. Lamentablemente, Lusifèr a skohe pa usa su libertat robes. Manera awe bo ta mira hopi ser humano ta hasi, i esei a trese sufrimentu na hopi di esnan rondó di dje i rondó di nos i asta nos tambe. Si tin un lès importante ku nos por siña for di esaki ta lo siguiente, e libertat ku nos tin, us'el pa bon. Esaki lo salba nos i otronan di hopi sufrimentu. Nos lo sigui amplia riba e tema aki den otro meditashonnan. Pues sigui skucha. Ku bon Dios por bendishoná bo riba e dia di awe. Laga nos resa. Señor Dios, mi ta gradisí bo inmensamente pa e manera kon bo a duna nos libertat pa skohe i ku bo tabata sa bon bon ku ta asina so nos lo por ta felis i kontentu. Permití ku nos por saka e bon lès for di e eksperensia di Lucifer, kende awe ta Satanas. pa nos por usa e libertat ku Bo a duna nos aki, un gran regalo, responsabel i di un manera ku otronan tambe lo ta felis. Danki nos ta pidi Bo pa skucha nos orashon. Tur esakinan den e nòmber di Hesus. Amen. Nos mundu ta den turbulensia. E mentenan di mas briante no por komprondé dikon historia di pais i islanan demokratiko ta bayendo den rumbo di diktadura. Dikon un spiritu di diktadura ta poderando di mundu? Dikon nos intento pa uni nos sosiedat ta resultá den mas divishon? Kon esaki a tuma lugá den pasado i kiko ta su efektonan den presente? Bo ke sa e futuro di Kòrsou? Bo ke prepará bo mes pa e susesonan no kue bo di sorpresa? Bo ke sa kiko lo para di e libertat ku bo tin awe? Mi ta invitá bo pa buska Destino Final, skirbí pa Germain Felicia. E buki aki lo yuda bo haña e kontestanan na e preguntanan di mas difísil ku bo tin. Lo bo komprondé kiko ta pasando rondó di bo i lo bo sa kon e drama aki lo terminá i kua ròl abo tin den dje. Buska bo buki Destino Final.